Ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai kơ lu mơnuih, tui duah hăng tơlơi kơsem, hăng tơlơi gêh gal kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn mơnit anai kơmơi kiăng đung đĭ brơi kơ rĭm čô kơpul mơnuih, rĭm čô phung găp, rĭm čô ƀing met wa ayŏng adơi plơi pla ta brơi ta thâo pơñen. Ta hơdip lŏn ala anai kơ ta kiăng ngă. Yua anŭn mă mơ̆ng tơlơi anai, ta tui duah, ta tui sem, ta thâo krăn kơ ta hlơi. Laih ta thâo mưn, ta mơ̆ng pă ta kơbiă rai. Laih brơi ta thâo klă hơget ta kiăng. Yua anŭn met wa ayŏng adơi, ană tring met wa khua mơdôn, ta rơbat anih, tơp la anai, asăp mơi pơđung brơi ih ƀuh klă thâo pơñen. Yua dah mơi dŏ anai anai ayŏng adơi ah, met wa. Ta ƀuh lŏm ta, mơnuih ta ră anai lĕ, đa thâo mă hrơi anai, kăn thâo hrơi gih lĕ mơ̆. Đa kiăng thâo mă, kiăng đuč, laih kăn thâo čang rơmang lơi. Đa thâo mĭn mă kơ pô đĭ yơh, kăn thâo krăn lơi kơ ană biă ñu hiư̆m ƀơi. Yua anŭn yơh, kơ abih bang hơdră, mơi kiăng pơđung đĭ hăng rŏ ruai, hăng tơlơi gêh gal. Laih hăng tơlơi djơ̆ kơ mơi hmâo hmư̆, mơi tui duah, mơi tui kơsem, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Yua anŭn hă anai ta ƀuh wơ̆t phung Yuan rŏh, ñu plư kơ ta, wơ̆t ƀing phung Yuan hải ngoại ñu kiăng plư kơ ta mơ̆. Wơ̆t kơ ayŏng adơi ta pô kiăng pơtlŭt hlŏng ta mơ̆n. Yua hơget lĕ kơ tơlơi anai, yua tơlơi anai lĕ abih bang bruă ñu kiăng hmâo ta thâo krăn kơ ta hlơi jing. Yua hơget arăng tui duah, yua hơget tui sem ta. Yua anŭn anai, ñu plư grăp anih, grăp kwar, grăp hrơi, grăp tơpul. Tăp năng arăng ngă kơ ană ƀôn sang ta yua tơlơi prăk đôč. Pơčŭt ayŏng anai, pơčŭt adơi adih, pơdjai amĭ anai, pơdjai ama adih. Yua tơlơi prăk mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă, đa lĕ ƀuh kâo ƀu thâo kiăng kơ prăk ôh kâo. Kâo thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Pơ đa lĕ ƀuh kâo thâo mă krăn, mă bruă đôč yơh. Prăk kâo lăng yôm abih bang. Kâo ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Dua ñu anŭn brơi thâo pơñen met wa hŏ, ayŏng adơi. Yua dah mơnuih ta hơdip lŏn ala anai, kơ tơlơi čun hlâo. Ta hơdip mơnuih yua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua hơget lĕ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, yua dah hmâo bruă mă. Hmâo ih bruă mă lĕ ñu tơbiă prăk yơh. Anai yơh. Samơ̆ prăk anŭn hiư̆m pă, prăk anŭn djơ̆ mơ̆ prăk ta pơpơdjai dăng ta pô. Wơ̆t prăk anŭn ta lui sang anŏ, lui plơi pla, lui ama mơ̆. Prăk ta lĕ. Hmâo prăk pơhơdip mơnuih, hmâo prăk pơdjai mơnuih. Yua anŭn. Pơ đa lĕ lĕ hmâo, kâo sa đaŏ đĭ kâo ƀu thâo krăn kơ bruă hơget ôh. Pơ dah sa đaŏ hiư̆m pă lĕ, ta hơdip lŏn ala anai lĕ. Ta mă bruă mơ̆ đa, kiăng hmâo hŏ ƀơ̆ng yơh. Samơ̆ abih bang bruă dua jơlan anŭn ta khŏm lăng pơñen đơi met wa ayŏng adơi. Yua anŭn ñu lĕ anai kơ abih bang tơlơi mơthưr, tơlơi pơdah, hăng tơlơi gêh gal. Kơpul mơnuih. Ñu yua MHR. Tầm nhìn ñu yua, kŏ yua, tơlơi Yuan. Yua hơget lĕ ta rĭm čô mơnuih hơdip lŏn ala hlơi tơbiă mơ̆ng tian amĭ tơbiă lŏn ala khŏm hmâo tui duah hăng tơlơi gêh gal. Mơ̆ng anŭn ñu khŏm hmâo thâo krăn kơ tơlơi khăp. Mă mơ̆ng tơlơi khăp ñu hmâo tơlơi luă gŭ. Mă mơ̆ng tơlơi luă gŭ hiư̆m pă ñu hmâo phung găp. Mă mơ̆ng phung găp hiư̆m pă ñu hmâo kơpul prŏng. Mă kơpul prŏng kơ ñu jing ñu kiăng hmâo khâo kiă kriê lŏn čar. Anai kơ ƀuh lu ayŏng adơi đa lĕ mơi tơpul mơi dua čô tơ mơi tui mơi krŭ. Mơi ƀu kiăng arăng ôh. Đa lĕ tơpul kâo 10 čô tơ mơi kâo tui mơi krŭ. Pap ñe ayŏng adơi met wa hŏ. Tơlơi anai ayŏng adơi. Abih bang bruă. Ha čô arăng ƀu dưi ngă sa mơta tơ. Ih đaŏ Ơi Adai djơ̆. Anŭn yơh bruă ta lĕ bruă asar, hăng bruă gam ngăt ñu pha ria ayŏng adơi, ñu hrŏm bĭt ôh. Bruă asar ih găp bruă lŏn ala anai khŏm hmâo găp, ih dưi ngă. Pơ bruă lĕ đaŏ anai khŏm đaŏ, đaŏ ha čô ih tui, ha čô gưt, ha čô ih hiam yơh, bơngăt ih či nao plơi hiam. Ih tŏng ten. Ơi Adai ñu thâo ih. Pơ ih hơdip mơ̆ng lŏn ala anai mơnuih ñu thâo ih. Ih ƀuh yơh. Mơnuih ñu ƀuh bruă ih ngă anai. Mơnuih ñu thâo ih puăi tlao anai. Mơnuih ñu ƀuh ih čuă ngui anai. Anŭn ta khŏm thâo duah kơtĕč kơ tơlơi anai. Yua hơget, abih bang hăng tơlơi tui duah sosial đôč. Tơlơi đaŏ djơ̆ ih, ta đaŏ ha čô ta tơ mơ̆. Ta ngă tui. Anăm anăm tui mơnuih ring gah, mơnuih ring gah ñu ƀơ̆ng, tơlơi pơyô pơdjai mơnuih, ai kơ bruă ñu ai ñu. Pơ ta đaŏ, ta sa đaŏ tŏng ten Ơi Adai ngă hiam yơh. Bơngăt ta tui nao plơi hiam. Pơ hơdăp hơdip lŏn ala anŭn, ƀing mơnuih tơpul hiư̆m pă. Ih khŏm thâo, ih khŏm abih bang tơdah ih ngă sang, ih hmâo găp mơ̆, ih thâo ngă sang. Anŭn yơh. Ƀôdah ih dŏ jăn păn ih kiăng hmâo sang anŏ mơ̆ yơh. Tơdah ih hmâo, ka lĕ ih hmâo sang anŏ hmâo laih, ih khŏm hmâo ană ƀiă ih dơ̆ng, hmâo tơlơi mă. Tơdah ih hơdip mă, ung hăng mô̆ rơkơi hăng bơnai đôč, ƀu hmâo ană ƀiă ôh. Anai ñu anŭn tơlơi anai hiư̆m pă mơak mơ̆. Ƀu hmâo tơlơi mơak ôh ayŏng adơi, mĕt wa. Yua anŭn arăng pơjing, Ơi Adai hmâo rơh pơjing ta hmâo rơkơi hmâo bơnai. Kiăng hmâo rơkơi hmâo bơnai kơ jing dơ̆ng hmâo ană ƀiă. Anŭn yơh. Lu hloh kơ anŭn dơ̆ng hmâo ană čô, hao hĕč ană ƀiă. Anŭn kơ hmâo tơ sa čô, ta lĕ dua čô ung mô̆ ñu anŭn ƀu hmâo ană ôh. Pla kơtor, pla pơtơi, pơtơi brŭ đôč, pla kơtor, kơtor brŭ đôč, ƀu hmâo pô ƀơ̆ng ôh. Ñu mơak mơ̆, ñu mơak ñu rơngot. Ƀu sa čô hmâo dua ung mô̆ hmâo ană ƀiă huă asơi mơak yơh. Ƀu kơ tlam. Dua ung mô̆ ƀơ̆ng hiam, blơi ñăm kan, ƀơ̆ng ñăm kan kăn jăk. Ƀu anŭn huă arăng mơnuih lu lĕ čơman. Yua hơget, yua abih bang bruă Yuan ta hmâo găp. Yua anŭn tơlơi hơdip ta, ta anăm lĕ ôh ƀuh kâo kơ ha čô kơ ta mơ̆. Lĕ kâo dŏ hơjăn păn kơ ta mơ̆, kâo dưi mơ̆. Anŭn tơlơi ƀlŏr ta pô mĕt wa. Yua anŭn tơlơi kơsem anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi abih bang mĕt wa ayŏng adơi ta brơi tơlơi tui duah hăng tơlơi gêh gal. Mă mơ̆ng tơlơi gêh gal anai yơh, arăng huĭ kơ ta. Arăng kơmpŭ kơ ta mơ̆n. Tơdah ta hơdip mơ̆ng ala anai lĕ, ta hơdip ƀu thâo krăn ôh tơlơi gêh gal. Kăn thâo krăn lơi kơ bruă djơ̆ hăng bruă tlĕ. Yua anŭn lu mơnuih dơ̆ng gah ñu mưč kơ ta. Anŭn ñu lĕ, ta lĕ, kơnuih Yuan iâu anŭn, anŭn uy tín anŭn. Rơngiă prăk có thể ép kơ lĕ hmâo. Rơngiă ană rơkơi tăm ngă ană bơnai ép kơ lĕ hmâo. Samơ̆ rơngiă kơnuih ép hmâo. Rơngiă kơnuih mơ̆ hmâo pha riam sĕ rơngiă kơ amĭ ama ih. Ayŏng adơi. Yua anŭn yơh mơnuih ta hơdip lơlai ñu iâu, Yuan iâu uy tín yơh, kơ abih bang. Mă mơ̆ng tơlơi hơdip ta pô đôč. Ƀu djơ̆ ih uy tín, ih yua ih pơdrŏng sah ôh ih hmâo uy tín mĕt wa, ayŏng adơi. Ană tring. Uy tín lĕ, ñu iâu ih hiăp lĕ ih ngă. Wơ̆t ih dŏ lăm čar Việt Nam kơ kaĭ mơ̆, dah ih anai čan prăk arăng. Ƀôdah ih anai mă prăk, či kơnăm kơnuk kơna. Ih khŏm hmâo uy tín, anŭn kah arăng brơi. Tơdah tơlơi hơdip ta mă anŭn ta lĕ, anŭn djơ̆ blan, djơ̆ thŭn ñu tăm lĕ arăng ta ƀu hmâo brơi hiư̆m pă. Ñu ih nao mă tơdơi ñu brơi mơ̆, ñu brơi, ñu ƀu brơi tah. Yua hơget, ñu lĕ anŭn ta ƀu hmâo uy tín ôh či. Yua anŭn mĕt wa. Yua dah kơ abih bang hơdip ta lăn anŭn lĕ ñu khŏm hmâo uy tín, tơpul hra ñu hmâo yăm sin. Hra ñu lĕ rơngiă yăm sin kơ tŭ yua hmâo lăng tah. Yua anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang mĕt wa, ñu tơlơi hiăp ta khŏm ngă. Ƀu djơ̆ ôh ta hiăp đôč. Lu mơnuih hơdip anŭn kơnơ̆ng hiăp ƀlŏr ta pô đôč, thậm chí pơƀlŏr kơ ñu pô dơ̆ng. Ñu thâo krăn lĕ anŭn ƀlŏr ñu hiư̆m pă. Ƀu hmâo ñu lĕ ƀuh, ƀu hmâo ñu lĕ hmâo mơ̆n, ƀuh yơh. Pơƀlŏr ñu pô jing. Ta lĕ ƀuh atâo ñu lĕ ƀuh mơ̆n atâo. Či ta ƀuh atâo. Anŭn lah. Yua anŭn abih bang ta pơhiăp ruă ruê, kơmơi ruă ruê anai. Anŭn tơlơi anŭn pă ta nao pă ta dŏ ta khŏm thâo kơnang. Khŏm pôl, hmâo tơpul kah ih dưi kơdơ̆ng. Anŭn ñu lĕ ta kiăng hmâo tơlơi tŭm tŭ anŭn pă mơ̆, ih khŏm tơlơi đấu tranh. Hiư̆m pă đấu tranh? Djơ̆ mơ̆ djă thâo phao, kơtuang, thâo thŏng rơbŏk. Ƀôdah čăm biêng klŏ arăng arăng mơ̆. Ih nao hăng tơlơi gêh gal. Tơña, hiăp, lĕ. Ih anăm huĭ sa mơta kơ tŭ kơ lăn. Anai ta hơdip lăn ƀu hmâo pô hlơi hơn kơ hlơi Yuan pia. Anăm sĕ anai ñu. Ñu thâo sŏ Soviet, thâo sŏ Soviet mơ̆n. Yua hơget lĕ, ta kơƀah mơ̆ng tơlơi hiăp đôč. Đa hiăp Mi, đa hiăp Prăng, đa hiăp Yuan, đa hiăp Jrai, đa hiăp đa phara phara tơlơi hiăp lăn. Samơ̆ hiư̆m pă ta thâo điểm Yuan iâu, điểm chung ñu lĕ. Yua ta hơdip mơ̆ng mông anai. Yua ta hơdip mơ̆ng mơñum ia, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip lăn ala anai ƀu yua lĕ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anŭn sa đôč. Tơdah lĕ, hơdip lăn ala ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anŭn kơnơ̆ng mă mŏk, mă mŏk kơ yua, ia sang kơ mơ̆, ia pơtrol kơ, leh dơ̆ng, ñăt kơ mơ̆ ñu yua anai yơh. Pơ ta ană mơnuih ih rĭm čih khŏm hmâo. Yua anŭn ñu lĕ hòa bình và tự do cho người Thượng, dân tộc bản địa. Yua hơget arăng kiăng hmâo lĕ abih bang tơpul kơ djuai mơnuih. Lăn anŭn lăn čar tơpă ngư. Kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, lĕ đăp nang. Leh dơ̆ng ñu lĕ ƀơi anih lăn čar Tây Nguyên hmâo. Ở Tây Nguyên sống trên quê hương tổ tiên. Anŭn arăng thâo tar ƀar lŏn ala anai mơnuih ană čar mơ̆ng tơña rơmia pơkua ta lĕ arăng thâo kơ ta mơnuih či pơphun pơlŏn. Ñu iâu lŏn ia lŏn ala mơnuih ơi yă ta đưm dih Yuan iâu tổ tiên. Yua anŭn anai pih pang bruă. Tơdah ƀing ta lĕ ôh kâo dŏ hăng Yuan mơ̆ kâo mơak mơ̆. Ƀôdah kâo anai ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ta kâo anai. Ăt tơmơak mơ̆. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă ta hiăp ta ruă ruê brơi djơ̆ hăng tơlơi keh găl. Đa lĕ bruă anai tơm boh sĭt ta ƀu dưi ta Yuan lu mă. Anai lĕ djơ̆ mă bruă Yuan, Yuan lu ôh. Lĕ đăm kra kơđi, ƀu djơ̆ đa kơđi, kra kơđi, yua kơ ta, ta rơgơi kơnuk kơna ôh. Samơ̆ arăng pơkra kơđi yua ta nao tơlơi keh găl. Yua ta nao khăp gum gôp, nao tơlơi khăp, nao tơlơi kŏm, kŏm pô wai lăng, sang anŏ ta pô. Yua anŭn tơdah ta hơdip ta sa čô ta, ană ƀiă ta kŏn thâo lăng. Kơnung čuai ta thâo jĕ giăm hiư̆m pă anai, thâo mơ̆ arăng pơkra kơ ta. Wơ̆t ta kiăng amĭ ama, ta ngă amĭ ama ta kŏm hmâo ană ƀiă yơh. Pơ ta, kiăng ngă khua, ta hmâo ană ƀôn sang yơh. Ih ngă mục sư, ih kiăng pô phung ană triu yơh. Ih ƀuh yơh. Pih pang bruă ñu hmâo, trĕč ñu sel đôč mĕt wa. Anŭn anai ta tăm hiăp ôh hlơi pô ñu lĕ, ui, kâo mơi ngă mơdăng mơi dua tlâo čô mơi dưi mơ̆, lĕ ñu ƀlŏr ñu đôč. Leh ta anai mŭt pô anai čŭt pô dih, mŭt pô dih čŭt pô dih, tơlơi anai hơdră pă anŭn, hơdră anŭn cộng sản čŭt ñu. Ta anăm lĕ ƀuh kâo anai hơdip hiam klă lĕ kâo ƀu kiăng ngă hăng arăng kâo dŏ hơjăn kâo dưi mơ̆. Yua. Anŭn lĕ jing hơdră, anŭn lĕ hiư̆m pă, cộng sản áp đặt ñu leh. Đa lĕ ñu kơ ngă wơ̆t kih, hlâo tơ rơdah kih rơngai, ăt mơi mơ̆ ngă khua. Tơlơi anŭn ñu ƀlŏr kơ mĕt wa. Tơpul ta huă sơi, pih pang bruă. Pô hlơi huă pô anŭn kơ trơi. Ră anai ta tui duah hăng tơlơi sem kơđi čar. Keh găl, ƀu djơ̆ ta sua kơ ngă khua, ngă mơtâo. Ră anai ta ka ƀu thâo pô hlơi khua ta. Ih lăng yơh, pô hlơi thâo khăp kơ ană ƀôn sang, pô hlơi hiư̆m ñu khăp ƀôn sang. Djơ̆ mơ̆ hiăp kơ tlam ñu khăp ƀôn sang. Lu mơnuih thâo hiăp. Lu mơnuih thâo pơyơr ngăn. Lu mơnuih thâo tŭ čuh lŏm kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ arăng kiăng hiăp lĕ ƀuh, hiăp lĕ ngă. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang tŭ čang rơmang. Anŭn yơh ayŏng adơi ah, mông anai hlâo abih mông leh, kâo răk tơlơi Yuan ƀiă, tơlơi Yuan ƀiă, kâo pap ñe, ta kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp mơ̆ng anai pơ hlăp tơng, leh ta krăp hmư̆, krăp nit mông, krăp lĕ, mơi pơđung đĭ hăng Dega News. Tui thâo krăn ta hlơi jing. Ta hơdip yua kơ ta kiăng hmâo gŏp. Hiư̆m pă ta hmâo gŏp kơ jing kơbiă rai, kơ hmâo lŏn čar. Anai yơh.